Salut deoc'h tudoù ha deuet mat e Tuto Breizh. Goût a reoc'h, me zo bet o chom e-pad dek bloaz e Barcelona e-lec'h ma n'eus ket tour-tan ebet. An dra-se 'm eus c'hoant da lakaat ac'hanoc'h da zizoleiñ hiziv an tourioù-tan. Da gentañ on bet diwar ar tour-tan pa 'm eus komañset e foar e Bariz met goude 'm eus gwraet on chom 'ba foar e Bariz me 'vo touet traoù all. Pet amzer e oa bet e tremenez da skouer en tour-tan? Parean a pemzete ha goude diskenn an eizhte ha goude an eizhte ha goude diskenn an eizhte c'hoazh. Evit teir zun tour-tan ha pichet div zun e gêr. Well a rez amañ 'mañ an antre o skeul evit mont 'barzh. Goude e vije lakaet ar rezerv boued aze. Amañ e vije ar rezerv boued ba daou blas oa evit lakaat ar frigo ar rezerv boued. Amañ oa ar c'hlefusker ar groupe électrogène. Amañ 'mañ ar gambr 'vije aze. Ah nann, ar gegin, ar gegin da gentañ ha goude teir gambr, teir gambr. Ben ter, da gentañ tout, 'ba an tourioù-tan e vijent ter da diwall an tour-tan. Met n'eo ket pas da pell, met da gentañ tout oant ter, goude goude oant daou ordin kwa. Met gant spenn 'vije, pur 'vije un tamm rotation. Hag aet bremañ pet den a zo labourat aze? 30 den? Panneau vije direction vije mein zo Trebeurden aze. Ouito un expérience vat bopred, me oa plijet din. Bon, oamp daou e labourat, oamp ket kement-se, oa ket kalz a drouz, oamp ket oamp kreiz ar mor, e vez brav a-walc'h quoi. A-wechoù memes tra, pa da goan, oa ket ken aezet-se. Surtout pa pa oamp komañsiñ evel-se, bugel bihan 'ma, bon, wreg bugel bihan 'ma deja, hag pemzete 'ba an tour-tan, 'oa ket 'oa ket telefon, 'oa ket internet d'ar c'houlz-se hañ. Hag neuze 'mañ ket kalz a keloioù hag hag a vije hir memes tra pemzete, bon tremen a rae peogwir chomaint d'o bitrako lenn pesketa traoù se met hag ar pezh a zo eo a-wechoù 'vije pa pa question da diskenn 'Oa ket moaien diskenn pa vez un tempête 'vez-se, 'vez moaien d'ober tre devezh spenn quoi, pe spenn memes a-wechoù, mais fin se 'vije kazus un tamm bihan quoi. Met tremen a rae mat memestra hag a-c'houvean ivez an tourioù-tan 'vijen bet automatizet hag a-soñj din bon spos rin ket 'vije se din quoi, met se 'm eus bet un expérience-se bepred quoi. Ya, amañ omp 'ba al letern an traoù-gêr, well 'oa gwechall. Mais amañ eo al lec'h kentañ 'peus labouret. Ya, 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 hag em lak anezhi al letern well 'oa gwechall gant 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 ar feu petrol quoi. An arc'hant da c'houlz-se e oa bern labour, enfin muioc'h labour evel bremañ evit diwall an tour-tan pe oa vije ret deja deus pa vez pa vez en noz lakaat e feu en aod hag neuze vije ret tommañ ar boleur a-raok demarriñ anezhañ, vije tommañ un hanter gant lampoù alkool ha goude neuze pa vije tomm a-walc'h ar boleur Vije digor da vann hag ar petrol he impresion beket a krouer. Hag pur vije tomm ar bouleur, ha petrol n'on gave un gaz, goude vije lak un tan 'barzh. Na vije ar feu quoi. Hañ. Hag ba kuvenn amañ, kuvenn en traoñ vije lakaet petrol, en kilouen zo aze c'hoazh. Hag e krouer a vije lakaet ar presion a vije ret c'hwezhañ gant ur pomp dorn aze, c'hwezhañ an etailhoù, evit sav anezhi da seizh bar. Hag a-vese ar petrol a rae un presion e krouer quoi. Hag a-goude, n'eus ket outo a rin, n'eus ket moaien da da lazhañ feu ha luminenn neuze oa a oa emañ aze ha kach du aze a dremene just hag eñ a droe eñ a droe outo a rin quoi. Hag a-wit treiniañ oa sistem well un horloaj kozh enfin gant pouezoù a diskenne hed an tour-tan. Neuze vije ret sevel ar pouezoù 'pad an noz eo. Se aze. Oui lak anezhañ da pur bop ter à peu près. Ar pouez vije en traoñ hag a vije ret adsevel ar pouezoù. Hag amañ vije ret ivez ba ba voutailhoù voutailhoù aer, vije ret adc'hwezhañ ivez evit an feu 'pad tout an noz quoi. Bon, aze tudoù, achu an abadenn, aze hon eus bet ar chañs da welet neuze penaos e oa un tour-tan gwechall. Gwelloc'h pe pas, bon, disheñvel eo, cheñchet neus. Hag bah, setu, bah, ken ar rentañ tro neuze. Allez, kenavo.